noj qab thiab nyob zoo ib tsoom kwv tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua. Ua ntej no kuv yuav tham rau nej hais tias kuv tsis tau muaj ib daim duab nyob tom nraub qaum na, ces tseem txom nyem li, ntsuav tsis tau daim duab ntawd. Ces daim duab tom nraub qaum ces kuv thaij nrog hav xyoob hav ntoo, ib daim txhais lawm ib yam, los nej lam lub txim pub rau kuv thiab. Lwm hnub hais tias kuv ho yeej teg me ntsis, kuv ho txawv peem lawm kuv mam li yuav daim duab tom nraub qaum rau nej sawv daws pom. Ces zaum no ces kuv nyob hav xyoob hav ntoo, hav khaub hav tsuag qhov twg los xij peem, kuv ncig teb ncig chaw mus txog qhov twg kuv thaij qhov ntawd xwb los nej txhob xav li cas. Ua ntej no kuv yuav los tham, ces hnub no kuv tham no, ces kuv tham hais tias tham rau peb Hmoob ua kev xav, ua kev kawm xwb, ua kev nkag siab xwb. Kuv ntseeg hais tias kuv cov lus tham no yuav ua rau nej muaj coob leej ntau tug ntsawv siab tsis txaus siab los thov nej zam lub txim. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yuav kom kuv hais hum nej tag nrho tsis muaj, nej hais hum kuv tag nrho tsis muaj. Lub ntuj no twb ua tsis hum peb lawm, tsis pom qab hais tau li cas kwv tij. Ntuj los nag los raug ces ib zaug, ntuj tshav los twb raug ces ib zaug. Ces yog lub ntuj twb tsis txawj ua ntuj lawm ces peb tib neeg ces yeej tsis txawj ua tib neeg tag li lawm, yuav kom hum tsis tag peb sawv daws lawm na, thov txim nej sawv daws. Hnub no kuv los tham hais tias peb Hmoob muaj ib txoj lus niaj hnub sib hais sib cav sib ceg saum huab saum cua tias yuav tsum sib hlub no. Ces hnub no kuv los tham zaj no rau peb ua kev xav ua kev kawm hais tias yog li leej twg thiaj yog tus muaj kev hlub, yog li leej twg thiaj yog tus muaj kev pab, pab twg thiaj li ua tau na. Hais li no ces yuav siab rau peb txhia kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg. Nej muaj coob leej ntau tus hais tias cov ntseeg Vajtswv mas tso nyiaj rau cov thawj coj xib fwb noj xwb. Hnub no kuv yuav los tham dab no. Tseeb tiag, cov nyiaj txiag uas Vajtswv txoj lus qhia tias 1/10, ces yeej coj los tso rau tom tshawj, muaj ib feem rau thawj coj xib fwb lawv tau noj tiag, tab sis feem ntau mas tsis tau noj na. Tab sis 1/10 ntawm no tsis yog cov ntseeg Vajtswv thiaj muaj xwb na. Peb cov kwv tij neej tsa uas nej tseem coj kev cai dab qhuas los yeej muaj na. Tab sis vim rau qhov tias cov kwv tij neej tsa tseem coj kev dab kev qhuas mas lawv tsis tso txhua hnub na. Thaum twg tau ib qho chaw ti mam li tso xwb. Tsis tau chaw ti ces noj qab hau luag ces noj zoo siab haus zoo plawv xwb, noj tsau haus qaug xwb. Tiam sis thaum twg muaj mob muaj nkeeg mas mam li tso, mas tso ncaj qha rau ib tug tib neeg twg yog nws txawj neeb txawj yaig, mas muab ncaj qha rau tus ntawd, muab ntaus thiab muab tsawg los txaus siab, muab lawm yeej tsis khib li. Ho cov ntseeg Vajtswv mas thaum khaj kha mam li tso, thaum muaj mob mas tsis tso, tau chaw ti mas tsis tso li na, nws sib txawv li no. Tso rau nej sawv daws xav, vim cov ntseeg Vajtswv mas lawv tso rau thaum lawv khaj kha, lawv mus khwv tau nyiaj tau txiaj, muaj txaus siv txaus yoom mas lawv mam li qee ib qho coj mus tso rau tod, ces tau siv yom. Thaum no na, ces yog li muaj ib tug tib neeg txom nyem, muaj mob muaj nkeeg, mas tau qhov nyiaj ntawd pab rau nws coj mus kom txog lub tsev tshuaj, tsev kho mob. Tsis tas li ntawd, thaum muaj ib yim tib neeg twg raug tsev kub hnyiab, mas tau qhov nyiaj no coj mus pab tam sim rau ntawd rau nws tau siv tau yuav cuab yeej cuab tam, khaub ncaws hnav pam vov chaw puav. Dhau li no mus ntxiv, thaum dej nyab av kuav, ib tug tib neeg twg ib tsev tib neeg twg mas tau pob nyiaj no xa mus ib qho, xa mus pab rau tus tib neeg ntawd. Yog li no mas nws muaj qhov no. Ho peb cov kwv tij neej tsa uas tseem coj kev cai dab qhuas mas tsis muaj qhov no. Tso tag npaum li cas, tso tag txiv nyuj txiv twm npua los yeej tag li lawm xwb, ces tus txiv neeb txiv yaig ntawd nqa lawm li xwb, lossis noj ces noj tag lawm xwb, tsis muaj ib qho tseg li. Thaum tos ib qho kev siv ib yam li kuv hais no, ces tus neeg muaj mob ntawd twb tau chais tis los nws tseem yuav tau mus nrhiav mus qiv mus txais xwb. Tsis tas li no tus neeg raug muaj mob lossis tus raug tsev kub hnyiab ntawd ces tshwj xeeb yog nws tsev neeg, nws kwv nws tij nws nkauj nws muam, nws txheeb nws ze, ces thiaj pab nws ua ntej xwb. Ho yog tsis li ntawd ces yeej tsis muaj tus pab. Ho cov ntseeg Vajtswv lawm mas vim rau qhov tias lawv muaj qhov ntawd, muaj ntawm kev neej kev tsav kev txheeb kev ze, nws muaj nws pab thiab, tab sis hauv pawg ntseeg nws muaj nws pab thiab. Yog li no peb muab xav seb, kwv tij phooj ywg, leej twg qhov yog tus muaj kev hlub? Peb cov kwv tij neej tsa uas tso 1% mas tsis yog tso los ntawm lub zoo siab dawb paug, tso los raug ntawm kev quab yuam, muaj mob muaj nkeeg, tau chaw ti, tab sis luag tuaj saib mas luag tias yuav yam no yuav yam tod yuav yam pem, ces yog li no thiaj li tau mus luab ua nuj ua nqis. Hais li no mas ib txhia yuav hais tias txawm noj ntau thiab noj tsawg los yog yus zaub yus mov xwb, noj rau yus ncauj yus plab xwb, tseeb tiag yeej yog li ntawd. Tab sis tshwj xeeb thaum yus muaj tsis txog txij twg thaum yus txom nyem, luag tuaj luag tsis pab yus, luag tseem hais tias koj tsis kho, koj tsis nrhiav neeb tsis nrhiav tshuaj. Yog koj tshwm tau npaum li no peb thiaj li pab tau koj tus neeg. Muaj ntau zaug koj tshwm tau tej tsiaj txhu nyiaj txiag npaum li no rau lawv kho zoo lawm, tsis luaj twg. Tab sis thaum tsis zoo ne, mob nyob mob tab sis tus nyiaj txiag lawm nyiaj txiag, tsiaj txhu lawm tsiaj txhu tag. Koj tso rau tus txiv neeb nqa lawm tsis muaj ib hnub yuav rov qab los rau koj li. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej nkag siab thiab to taub li no. Ho cov ntseeg Vajtswv mas thaum koj khab kha mas qhia ywj siab ywj ntsws rau koj coj mus tso, muaj koj tso tsis muaj cia li. Tab sis thaum koj tau chaw ti mas lawv tseem sab laj tias koj tau chaw ti lawm yuav tau pab, mas tseem muab koj qhov nyiaj ntawd rov qab los pab rau koj. Dhau li ntawd mas mam li sab laj rau ntawm koj tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, lawv mam pab muaj lawv feem lawv tug hauv lawv vaj tsev. Yog li no mas nej xav seb yog li cas? Raws li kuv xav mas cov ntseeg Vajtswv muaj kev hlub dua, ho cov ntseeg dab tsis muaj kev hlub vim cov ntseeg dab no mas nej txoj kev tso 1% mas tso rau thaum tau chaw ti, tau kev quab yuam. Ho cov ntseeg Vajtswv mas tso rau thaum uas lub siab dawb paug, tso rau thaum khab kha tsis muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd nws txaus siab tso ua li na. Yog li ntawd tso rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej sawv daws sib cog los nrog kuv xav thiab tau nqi rau seb leej twg ho yog qhov uas muaj kev hlub dua. Mas kuv tham kuv zaj ces kuv yuav qhuas kuv txoj cai, tab sis nej tham nej zaj ces nej yuav qhuas nej txoj cai. Tab sis twb yog vim peb Hmoob txoj cai qia dub, tsis tso ib pob nyiaj coj los rau sawv daws siv es peb Hmoob lub neej thiaj poob qab thiaj tsis muaj kev pab. Li luag lwm yam neeg kev txawj kev ntse, luag lwm yam neeg tsis yog ntseeg Vajtswv xwb, ntseeg li yam kev ntseeg ntau yam tab sis lawv yeej muaj ib feem nyiaj nyob rau hauv, luag yeej muaj kev qhuab qhia. Tiam sis yog peb cov Hmoob coj kev dab kev qhua ib tiam dhau ib tiam, mas peb Hmoob txoj kev ntseeg ntawd thiaj mus tsis taus, thiaj tsis muaj ib pob nyiaj txiag, thiaj tsis mus pab luag lwm yam neeg. Xws li cov ntseeg hauj sam lwm yam neeg na, mas lawv kuj muaj kev qhuab qhia, lawv muaj nyiaj txiag coj tuaj mus pab rau cov neeg txom nyem. peb cov Hmoob nyob pem toj siab peb twb tau lawm thiab cov kwv tij phooj ywg. Nej sim xav seb, peb niaj hnub qhia hais tias yuav tsum sib hlub no tab sis peb tsis muaj kev sib hlub li, peb tsis muaj kev mus pab lwm leej lwm tug li. Peb tsuas yog pab peb tus txheeb tus ze, peb tus neej tus tsa, tus kwv tus tij xwb, yog tus qhua peb pab tsis txog, mab sua peb pab tsis txog. Tab sis mab sua lawv txoj kev ntseeg, lawv txoj kev hlub, txoj kev cia siab, lawv tuaj hlub txog peb Hmoob, lawv tuaj pab txog peb Hmoob. Kwv tij phooj ywg, yog li no, thaum koj pom li no lawm, thov koj to taub thiab koj nkag siab qhov 1.10 coj mus tso tom lub tsev tshawj ua sawv daws tug. Yog li ntawd peb Hmoob tsis kam tso qhov no, peb Hmoob thiaj li tsis muaj ib lub koob tsheej, thiaj tsis muaj ib pluag noj ua kev thooj siab ib lub niaj lub xyoo twg. Cov kwv tij, ces yog li tsuas yog tus txiv neeb ntawd nws teem tau lub hnub nyoog mus ua ces nws hu kwv hu tij, nws yog tus npaj tus txhawm xwb. Tus txaj neeb nws ua ib thaj neeb noj tsiab peb caug es yuav tso neeb mus ua rau qhua neeb xwb, tab sis yog nws tsev neeg ntawd nws npaj xwb, ho yog kwv tij li zej zog sab nraud tsis npaj li, tsuas tuaj nrog koj noj koj haus xwb. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj tsis muaj no. Yog li peb yuav ua li cas thiaj txhim kho tau peb Hmoob muaj ib lub koob tsheej, kev dab kev qhua, kev cob kev qhia, kom peb Hmoob muaj ib pob nyiaj coj mus pab lwm yam neeg raug txom nyem, toj pob av kuav, tsev kub hnyiab, muaj mob ti txha, cov pab rau cov neeg dig muag ceg tawv, tu tes tu taw. Kwv tij, tso rau nej xav. Thaum kuv tham zaj no yog hum koj dej siab lawm, koj dag kis kuv. Lwm ziag lwm zaus kuv muaj lwm zaj tham, koj thiaj yuav pom. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua, nyob zoo nej.